Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Zaangc Diex, zeix lungh ndiev mienh, mienh zoux zuiz leiz Tin-Hungh gorngv. Ziouv Zaangc Diex laengz bun Yesu daaih dorh jauv weic njoux zuiz-mienh. Ziouv Yesu se hnamv jiex daaih, ninh siev maengc weic zuov mbuo nzuonx. Ninh diev mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc nyei. Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv, ninh bun jaax-zinh zoux zorng-zengx. Singx Lingh njaaux mbuo hiuv zien leiz, ninh dorh mbuo yangh horpc zien jauv. Haaix dauh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv baengh orn caux Ziouv horpc nyei. Haaix dauh jangx nqaatc, haaix dauh hnyouv siec, daaih hopv Iu-Mengh nyei wuonh yiem Ziouv. Hnyouv maiv kuonx naanc, hnyouv maiv youh nzauh, daaih hitv yiem Iu-Mengh nyei Njoux Ziouv. Ziouv oix bun mbuo hnyouv nyiemv fingx jiex, Ziouv ninh zoux Iu-Mengh nyei wuom-zingh. Buangh nzengc waaic nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc norm nduqc mienh muangx haic, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Ziouv, Ziouv Yesu se daanh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daaih. Ninh daaih yietc zungv se dorngc yietc liuz. Yesu daaih weic lungh ndiev mienh. Ziouv zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu ninh maengc nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih. Ziouv ganh yiem tin-dorngh jiex daaih. Maaih ziex hatc gueic nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, sinx Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siemv nyei sic. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Singx Lingh nyei singx dinc se mbuo nyei hoc-dauh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo maiv hiuv fai? Horpc zuqc hiuv nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, Meih mbuo maiv hiuv fai? Ninh aengx gorngv nzunc oc, horpc zuqc hiuv nyei. Naaiv Baulo gorngv mbuox taux Ko^lin^to Zingh mienh, meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongh? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Yie oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo oc, mbuo nyei sin oc, se Tin-Hungh singx dinc. Se gorngv mangc taux naaiv nor, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, jiu-baang se Tin-Hungh nyei sin oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gapv zunv nyei mienh se benx jiu-baang oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic heuc cuotv daaih joux waac oc, yiem hmuangx heuc cuotv daaih nyei mienh. Se gorngv yiem hmuangx heuc cuotv daaih mienh nor, mbuo naaic oc, benx jiu-baang fai gorngv benx Tin-Hungh nyei sin oc. Yesu zoux nqorngv. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo nyei sin naaic za'gengh jaaix haic, maaih jaax-zinh haic. Hnangv yiem loz-ngaengc oc, mbuo zuqc bieqc houv taux mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc oc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic Tin-Hungh njiec daaih oc, mbuo buatc oc, yiem cing-nzengc jiex norm faang oc, mbuo buatc taux yiem cing-nzengc jiex norm dorngx. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv Yesu nyei nziaamv fioux mbuo oc, mbuo duqv Yesu nziaamv nzaaux mbuo oc, mbuo duqv cingx daaih Singx Lingh cingx daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv nor. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, weic Yesu maaiz mbuo jaaix haic oc, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun cing gorngv mbuo horpc zuqc goux longx mbuo nyei sin. Maaih camv nyei, maaih deix mienh gorngv, O, mbuo nyei sin aqv, daic liuz daaih ziangx mi'aqv loh. Mv baac se gorngv mbuo zaah Ging-Sou nor, mbuo nyei sin aqv, mv zeiz gorngv daic liuz ziangx. Mbuo mangc Apc^laa^ham zoux nyei sic oc. Mbuo mangc yiem Siang-Ngaengc Waac mienh zoux nyei sic. Mbuo buatc taux bun cing gorngv mbuo horpc zuqc goux longx mbuo nyei sin. Mbuo bun cing gorngv mbuo horpc zuqc liuc leiz mbuo nyei sin. Liuz mbuo bun cing gorngv mbuo zuqc hnangv nor longc mbuo nyei sin yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh oc, maaih Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbiuv oc, yiem mbuo nyei maengc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo gorngv taux Singx Lingh joux waac mbuo jangx jienv Tin-Hungh naaic, camv nyei maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh mv baac ninh corc mv bieqc hnyouv oc. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh joux waac naaic, maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh, Singx Dorn, Tin-Hungh, Singx Lingh oc. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nor, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux lengc jeiv Singx Lingh oc. Mbuo buatc Singx Lingh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx oc. Mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux Singx Lingh naaic Tin-Hungh oc, Tin-Hungh Singx Lingh. Singx Lingh naaic yiem zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc, Singx Lingh oc dorh mienh fiev caux douc Tin-Hungh nyei waac oc. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc, Singx Lingh biux mengh oc, ninh zoux bun mbuo gorngv mbuo zieqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc taux mv daan hnangv, Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 16 zaang da'betv yiemc, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien oc. Haaix nyungc zien, haaix nyungc jaax. Singx Lingh caux mbuo yiem yaac orn mbuo hnyouv. Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc, Singx Lingh tengx mbuo tov duqv horpc oc. Lomaa Sou da'betv zaang 26 yiemc. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv tov, mbuo tov dorngc oc, Singx Lingh tengx mbuo tov. Singx Lingh bun mbuo duqv njoux yaac bun mbuo duqv cing-nzengc nyei maengc oc. Mbuo buatc taux naaic gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo haaix nor duqv zipv cing-nzengc nyei maengc oc, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv yiem wuov da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 13 yiemc, mbuo buatc cing nyei oc, zien sienx Yesu nyei mienh aah, maaih Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh goux jienv ninh mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo nyei maengc, bun cing ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic Tin-Hungh nyei singx dinc. Jiez gorn da'yietv ziex nyungc mbuo mangc taux oc, sienx Yesu nyei mienh nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Sienx Yesu mienh oc, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, duqv Yesu zuoqc nzuonx, duqv Singx Lingh yiem hnyouv oc. Hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang nor, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang 16 ninh gorngv, meih mbuo mv hiuv fai? Ninh gorngv, meih mbuo mv hiuv fai naaic? Hnangv nor naaic nyei waac naaiv Ging-Sou naaiv horpc zuqc hiuv nyei. Mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Ninh gorngv naaiv horpc zuqc hiuv nyei, meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Horpc zuqc hiuv nyei oc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, horpc zuqc hiuv nyei. Se gorngv mbuo mangc nor, mbuo buatc taux Ging-Sou naaic maaih ziex yiemc nyei. Ninh gorngv taux singx dinc yiem naaiv Ging-Sou naaic gorngv taux jiu-baang mienh oc. Mbuo zoux jiu-baang mienh, jiu-baang se Tin-Hungh oc heuc cuotv daaih nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih eix leiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh benx Tin-Hungh singx dinc. Naaiv mv zeiz dorngx oc. Maaih deix mienh gorngv yie mbuo taux naaiv singx dinc, naaiv mv zeiz. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo benx singx dinc. Yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang 21 mingh taux 22 ninh gorngv, Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux ninh, meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux ninh oc. Hnangv haaix nor? Ninh gorngv ninh duqv caux ninh, mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei singx dinc yiem nyei dorngx. Naaiv ninh mv zeiz gorngv taux nyungc dorngx oc. Maaih deix nor mbuo gorngv mbuo mingh jiu-baang fai gorngv mingh jiu-baang dorngx fai oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mv gunv mbuo yiem haaix ndau baac mbuo benx jiu-baang. Jiu-baang joux waac naaic yie mv hiuv duqv ga'zien mbuo mienh nyei eix leiz oc. Mv baac Janx nyei eix leiz naaic heuc cuotv daaih nyei mienh. Yiem hmuangx heuc cuotv daaih oc. Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih, yiem mienv cuotv daaih nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz nor, dongh nyungc mienh naaic benx Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh yiem naaic oc. Ninh gorngv yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor mv doix-dongx oc. Ninh bun mbuo mangc taux i nyungc nyei. Miuc-fangx naaic ninh mbuo zoux dorngx daaih oc, bun ninh mbuo miuc-fangx haih yiem. Mv baac mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux, ninh gorngv weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo, Baulo gorngv mbuo naaic benx ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Miuc-fangx longc buoz diu, longc buoz doz, longc mienh waac daaih nyei zeiv naaic, an jienv mienh longc buoz zoux nyei biauv duqv nyei. Mv baac oc, ziangh jienv dauh Tin-Hungh oc, yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo nyei hnyouv oc benx ninh nyei singx dinc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv, yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Mbuo nyei sin oc se Tin-Hungh nyei singx dinc, weic ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv daan gorngv ninh zeix mbuo oc, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, longc Yesu nyei nziaamv. Naaiv mbuo buatc oc, Singx Lingh cing-nzengc. Naaiv mbuo naaic taux nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor haih yiem zuiz-mienh nyei hnyouv oc? Haih gorngv haih yiem zuiz-mienh? Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Yesu nyei nziaamv oc. Kungx Yesu nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv, nzaaux mbuo nyei zuiz. Liuz Singx Lingh oc, cing-nzengc Tin-Hungh haih yiem mbuo nyei hnyouv. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo. Naaiv Yesu gorngv taux Singx Lingh daaih oc, bun Tin-Hungh Singx Lingh daaih caux meih mbuo yietc liuz yiem. Weic naaiv oc, yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo, yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, 16 yiemc, 17 yiemc naaiv njaaux taux mbuo, Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Weic naaiv oc, maaih ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung oc, ninh mbuo caux yie gorngv waac, gorngv baac waac, ninh mbuo gorngv, O, tov Tin-Hungh caux meih yiem oc. Nor ninh mbuo hnangv nor gorngv benx waac-nzamc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, O, laengz zingh Tin-Hungh ninh ganh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem. Weic zuqc Singx Lingh yietc liuz caux meih yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv hnamv mienh zaangc zienh nyei mienh oc, zuqc dorh jienv ninh mbuo zienh mingh ndau mingh ndau. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ziangh Ziouv dauh Tin-Hungh naaic yietc liuz caux mbuo yiem, ninh laengz jienv naaiv gorngv oc. Naaiv dauh Singx Lingh oc, naaiv dauh Singx Lingh dongh bun meih mbuo hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih hiuv zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc mv yiemc oc. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc porv duqv mengh jiex bun mbuo mangc aqv. Weic haaix nyungc oc? Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo buatc taux oc, hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac benx yietc nyungc mbiuv oc. Sienx Tin-Hungh mienh maaih nyungc mbiuv naaic ei Tin-Hungh nyei waac, gorngv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux gong. Weic zuqc Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux gong naaic bun ninh mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh porv jienv mengh mbuox mbuo, ninh gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv oc, Yesu gorngv ninh mingh tin-dorngh, mv baac laengz jienv bun Tin-Hungh Singx Lingh daaih caux ninh mbuo yietc liuz yiem. Mv baac Yesu yaac laengz jienv gorngv oc, mbuox ninh mbuo, paaiv ninh sai-gorx mingh zunh kuv fienx, yie laengz jienv caux ninh mbuo yiem taux yietc seix, taux maanc gouv maanc doic. Mbuo mienh waac gorngv oc, naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mv daan hnangv, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 20 gorngv, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei sin oc se Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo nyei sin oc se singx dinc. Hnangv nor nor, Tin-Hungh hnangv nor maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo zuqc longc mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux singx dinc naaiv, se gorngv mbuo gorngv taux singx dinc joux waac nor, maaih deix mienh laaic duqv buoqc zaangc dorngx oc. Yiem loz-ngaengc waac naaiv hnangv nor, ninh mbuo zaangc nyei dorngx. Singx dinc yiem loz-ngaengc waac naaic benx ninh mbuo gorngv taux heuc singx dinc nor, se benx jienv nyei buoqc zaangc dorngx. Ninh mbuo benx fongc horc nyei dorngx oc. Ninh mbuo mingh wuov fongc horc ziec Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh wuov caux Ziouv gorngv waac nyei dorngx. Ninh mbuo mingh wuov daux gaux nyei dorngx. Ninh mbuo singx dinc naaic benx dongh wuov cing-nzengc nyei dorngx. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc, ninh mbuo mingh buoqc zaangc dorngx naaic heuc ndopv-liuh nor wuov. Mbuo mienh nyei waac faan daaih heuc ndopv-liuh nor. Ndopv-liuh naaic lengc jeiv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux norm ndopv-liuh. Liuz mv baac maaih kang nor heuc cing-nzengc jiex nyei dorngx ndopv-liuh. Naaic kungx cing-nzengc nyei mienh, domh sai mienh haih bieqc duqv hnangv. Mv baac nqa'haav mbuo buatc taux Solomon Hungh oc, ninh gomv ziangx buoqc zaangc nyei dorngx. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo buatc taux oc, naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv gomv zaangc buoqc zaangc dorngx liuz, I^saa^laa^en oc, ninh mbuo yiem wuov buoqc zaangc dorngx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem wuov Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo cuotv I^yipv wuov oc, ninh gorngv, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 25 zaang 8 yiemc gorngv, zuangx mienh oix zuqc weic yie zoux norm singx dinc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh caux ndopv-liuh gu'nyuoz nyei jaa-dorngx oix zuqc hnangv yie mbuox meih mbuo zoux wuov nor. Cuotv I^yipv Sou 25 zaang 8 yiemc gorngv, mbuo zuqc zoux norm ndopv-liuh daaih mingh wuov buoqc zaangc. Mv baac oix zuqc hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor zoux naaic, ei jienv zoux oc. Mbuo mangc taux gengh muonc gorx, gengh yietc mouv setv, oix zuqc ei jienv naaic zoux nzengc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux liuz mv baac ninh gorngv buoqc zaangc mienh oix zuqc hnangv nor buoqc zaangc, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv jienv mengh nyei. Tin-Hungh longc ziex zaang ziex yiemc Ging-Sou oc, yiem Cuotv I^yipv naaic mbuox taux gorngv hnangv nor gomv ndopv-liuh. Mbuo doqc taux naaic nor mbuo ganh zungv doqc mv mengh oc, maaih deix naaic. Mv norm ndopv-liuh naaiv oix zuqc ziex ziex ndorqc, oix zuqc longc hnangv nor zoux, oix zuqc haaix nyungc an ndaangc, haaix nyungc an ndaangc, meih siou norm ndopv-liuh naaiv oix zuqc hnangv nor siou, haaix fingx mienh haih ndaam duqv, haaix fingx mienh ndaam duqv, haaix fingx mienh bieqc duqv, haaix fingx mienh bieqc mv duqv. Ninh gorngv jienv mengh gorx mbuo mangc taux, zorqv mbuo mangc Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc nyei oc. Nqa'haav mbuo buatc oc, ninh mbuo gomv ziangx liuz ninh mbuo buoqc zaangc yaac fih hnangv nyei oc. Ninh I^saa^laa^en Mienh bieqc, domh sai mienh bieqc cing-nzengc jiex dorngx, mbuo ga'nyiec nyei janx oix zuqc yiem ga'nyiec. Baulo gorngv naaiv se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux loz-ngaengc waac ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv nor, yiem siang-ngaengc waac naaiv mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv ninh gorngv, Baulo gorngv nyei naaic, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 mingh taux 20 naaic gengh mbuoqc horngh nyei. Sienx Yesu oc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv oc, benx ninh nyei dinc. Mbuo gorngv taux zinh ndaangc naaic mbuo gomv dorngx daaih mbuo mingh taux wuov Tin-Hungh daaih buangh mbuo. Mv baac ih zanc Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, zanc-zanc caux mbuo yiem, yietc liuz caux mbuo yiem oc. Yesu mengh nyei gorngv oc, ninh, mbuo buatc taux oc, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, oc, sienx kaux ninh, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ninh nzuonx tin-dorngh, Singx Lingh caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo buatc Yesu gorngv mbuox Saa^maa^lie Janx wuov, mbuo ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo zaangc orqc, mbuo zaangc Tin-Hungh yiem naaiv mbong zaangc. Mbuo maiv duqv zien leiz, mv baac mbuo yiem naaiv mbong zaangc. Wuov deix Janx-Iu orqc, ninh mbuo yiem ndiev mungv orqc, yiem ndiev laangz, ninh mbuo hiuv duqv nyei, hiuv duqv zien leiz, mv baac ninh mbuo mv maaih hnyouv zaangc. Liuz wuov dauh gorngv, mbuo naaic yiem ndiev biauv zaangc, yie mbuo yiem jiex mbong zaangc. Yesu gorngv, yiem naaiv mingh orqc, zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz yiem ndiev mungv, yiem jiex mbong, mv zeiz yiem dorngx. Mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh singx dinc orqc. Mbuo yiem norm dorngx haih zaangc Tin-Hungh. Yesu nyei mienh orqc, yiem haaix yaac haih zaangc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh orqc, mbuo buatc taux Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo yiem haaix baac Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Weic naaiv mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Naaiv lorqc, mbuo hnamv zaangc yaac mv maaih yietc nyungc zienh, ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic hnangv nor. Kungx nduqc dauh zien wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo gengh jaa haih hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, yaac haih jaa ei mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv naaic gengh jienv gorqv. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo gengh maaih hnyouv gengh oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh gengh ndongc naaiv longx. Hnangv haaix nor goux mbuo nyei singx dinc hnangv nor naaic? Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc nor, mbuo hnangv haaix nor goux? Se gorngv mbuo doqc loz-ngaengc waac orqc, mbuo buatc loz-ngaengc waac nyei mienh, ninh mbuo buatc orqc Tin-Hungh cing-nzengc. I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor zuqc zoux cing-nzengc? Mv norm dorngx singx dinc yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, cing-nzengc jiex norm dorngx naaic, domh sai mienh bieqc. Ndaangc ninh bieqc, se gorngv mbuo doqc nor, ninh zuqc saax uix, ninh zuqc nyiemc zuiz, ninh zuqc dorh ziex nyungc saeng-kuv fiqv, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo ndoh jienv hlang ninh sin orqc, ninh bieqc taux norm dorngx cing-nzengc jiex dorngx. Se gorngv orqc ninh zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nor, ninh daic wuov mi'aqv. Daic wuov nor maiv haaix dauh mingh zorqv duqv ninh, oix zuqc longc hlang baeng ninh cuotv. Ninh se daaih ninh mbuo sai hnangv nor orqc, nor zuqc ndoh jienv hlang. Weic naaiv mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac, mbuo buatc Yo^han tengx mienh zioux wuom nyei leiz wuov, ninh die bieqc mingh lauh deix orqc, ninh mbuo laaic duqv, ov, i diuc hnangv ninh daic mi'aqv fai, fai Tin-Hungh buangh ninh. Ninh cuotv daaih orqc, ninh mv haih gorngv waac mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv meih oix maaih dauh dorn orqc. Mv baac ninh gox nzengc hnangv maaih fu'jueiv orqc, meih auv zungv gox nzengc hnangv maaih, ninh mv sienx Tin-Hungh orqc, ninh zungv haih gorngv waac cuotv taux ninh dorn cuotv seix daaih se haih gorngv. Liuz mv baac ninh cuotv daaih ninh mv haih gorngv waac, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh buangh Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo ginv yietc dauh yietc hnyangx hnangv nor bieqc mingh hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac hnangv nor yaac duqv bieqc norm dorngx naaiv orqc, mv zeiz gorngv gengh mbuoqc horngh peix fuc. Mv baac yiem cing-nzengc nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nza'hmien buatc Tin-Hungh njang-laangc. Mbuo se Singx Lingh nyei singx dinc, sienx Yesu mienh, jiu-baang mienh. Mbuo hnangv nor goux norm singx dinc orqc. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc taux ninh mbuo goux, se gorngv mbuo doqc taux ninh mbuo ndopv-liuh, doqc taux ninh mbuo nyei zaangc Tin-Hungh dorngx orqc. Singx dinc naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx orqc, benx cing-nzengc nyei. Yiem loz-ngaengc waac naaiv cing-nzengc jiex nyei dorngx orqc, mbuo buatc taux hnangv nor. Mbuo buatc taux mv maaih zuiz haih bieqc taux. Hnangv yie gorngv nor, domh sai mienh, se gorngv meih zoux haaix nyungc meih mv nyiemc meih bieqc nor meih daic mi'aqv orqc. Mbuo jangx duqv dauh hungh nyei saah? Waac ninh gorngv, yie zoux hungh, Tin-Hungh bun ceix fuqv bun ninh, mborqv jaax hingh bun deic-bung jangv faaux orqc. Ninh bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx. Tin-Hungh gorngv naaic, meih mv horpc zuqc bieqc dorngx orqc, meih mv zuqc bieqc naaic, domh sai mienh bieqc hnangv, meih bieqc naaic orqc benx gomh huv baengc. Ninh dorn gorngv, yie nyei die bieqc benx gomh huv baengc naaic, yie mv bieqc. Yie mv bieqc, yie mv mingh zaangc Tin-Hungh aqv. Ninh nyei fun gorngv, yie nyei ong bieqc benx gomh huv baengc liuz, yie nyei die mv bieqc liuz, ninh nyei dorn orqc, ninh maaih dorn daaih, ninh dorn nyei dorn mingh zaangc zienh, dorn mingh dorn mingh ziec zienh. Mbuo buatc orqc, m'dauh mienh orqc, orqv jiex dauh hungh yiem I^saa^laa^en Fingx orqc. Mbuo mangc deix buo doic mienh mbuo zoux sic hnangv nor, bieqc nyei dorngx hnangv nor orqc. Mbuo hnangv nor goux mbuo nyei sin orqc, Tin-Hungh singx dinc. Naaiv mbuo buatc taux orqc, mv daan gorngv hnangv yiem 1 Bide Sou 1 zaang 16 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Naaiv hnangv nor nyei, cing-nzengc mv joux waac nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh. Mbuo zoux cing-nzengc naaic simv nqoi orqv nyei sic. Sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih orqc, yaac mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac hnangv nor, mbuo hnamv gaax yiem loz-ngaengc waac mienh, meih mbuo bieqc dongh cing-nzengc jiex norm dorngx orqc, ndongc haaix gamh nziex. Mbuo jangx duqv haaix I^saa^laa^en Mienh orqc, Tin-Hungh njiec taux mbong daaih caux ninh mbuo gorngv waac orqc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo gamh nziex haic, yie mbuo mv faaux. Mose aah, meih ganh faaux mingh caux ninh gorngv duqv mi'aqv. Ninh bun lingc mbuo meih faaux duqv mi'aqv. Yie mbuo maiv doic, yie mbuo naaiv duqv mi'aqv. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo saax cing-nzengc daaih. Tin-Hungh oix buangh ninh mbuo yietc zungv baeqc fingx, ninh mbuo maiv doic orqc. Weic zuqc ndau dongz lungh dongz mbui orqc, maiv doic, heuc Mose faaux mingh. Mose faaux mingh 40 hnoi 40 muonz mv njiec orqc, ninh mbuo yiem ndiev zaangc zienh. Ninh mbuo mv gamh nziex mi'aqv orqc, daix dauh mienh daic mi'aqv lorqc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux cing-nzengc. Sienx Yesu mienh orqc, mbuo buatc taux naaic mbuo mv haih, Weic zuqc Lomaa Sou da'6 zaang 11 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor, zuiz maiv gunv jienv meih mbuo. Mv baac meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo horpc zuqc funx mbuo hnangv daic mi'aqv yiem zuiz. Naaiv ziouc muom nyei leiz naaic hnangv nor oc. Ziouc muom nyei leiz fangx hnangv nor, mbuo daic weic dongh mbuo oix zoux nyei zuiz. Mbuo daic weic dongh mbuo oix zoux nyei, mv baac ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh oix zoux nyei. Naaic ziouc muom nyei leiz nyei fangx naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Lomaa Sou da'6 zaang 11 yiemc gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo oix zuqc funx mbuo ganh hnangv daic mi'aqv nor, daic yiem zuiz, mv duqv bun zuiz gunv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo goux Singx Lingh nyei singx dinc oc, goux mbuo nyei sin, mv bun mienv maaih qangx haih daaih nduov mbuo, mv bun mienv maaih qangx haih daaih yuoqc mbuo oc. Mbuo goux naaic hnangv nor nyei, hnangv haaix nor goux Singx Lingh nyei singx dinc? Mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei sin, mv bun maaih qangx mienv haih daaih yuoqc mbuo, nduov mbuo oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'4 zaang 27 yiemc, Yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Mv baac mbuo hiuv duqv yaac Ging-Sou naaic ninh njaaux taux sienx Yesu nyei mienh, mienv haih bieqc oc. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv bun maaih qangx mienv haih bieqc meih nyei hnyouv naaic, mv zeiz oc. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh gunv jienv nor, mienv haih bieqc weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic maaih yietc dauh gunv oc. Liuz mv baac naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, mv dungx bun qangx bieqc naaic, bieqc daaih nduov meih, bieqc daaih yuoqc meih. Mbuo jangx duqv oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, mv dungx dorh ganh nyei sin mingh dorngx dorngc, fai gorngv mingh dorngx dorngc oc, haih bun waaic nyei sic daaih seix mbuo, waaic nyei sic daaih yuoqc mbuo, waaic nyei sic daaih nduov mbuo nyei. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv mbuo caux doic oc, doic haih yuoqc mbuo, mbuo zuqc guangc doic. Mbuo mingh nyei dorngx oc, dorngx haih yuoqc mbuo zoux waaic, mbuo zuqc guangc dorngx. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv dungx dorh mbuo ganh mingh hnangv nor, mv dungx bun mienv maaih qangx haih bieqc, maaih qangx haih nduov mbuo, maaih qangx haih yuoqc mbuo. Meih hiuv duqv meih ganh mau nyei dorngx nyei oc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv haaix norm dorngx mbuo mau nyei. Haaix nyungc dorngx mbuo mau dorngx, mbuo zuqc simv nqoi dongh mbuo mau nyei, mv dungx dorh ganh fai dorh haaix nyungc haih waaic haih orqv nyei daaih haih bun bieqc qangx. Naaiv naaic Janx nyei waac naaic, Janx-Gikc waac naaic eix leiz hnangv nor oc. Hnangv yietc norm koiv-nzou. Mbuo naaic hnangv yietc norm koiv-nzou nor, mv dungx bun mienv maaih qangx haih dorh ninh nzangv daaih yiem jienv koiv-nzou ga'hlen liuz haih bieqc mbuo nyei koiv-nzou naaic. Naaic hnangv nor nyei, hnangv gorngv mbuo mborqv jaax oc, maaih mbuo yiem jienv koiv-nzou, mv baac mbuo nyei win-wangv haih niouv jienv nzangv fai cingx ndaix fai daaih taux mbuo nyei koiv-nzou daaih, mv dungx bun ninh mbuo dingh, mv dungx bun ninh mbuo bieqc taux naaic. Eix leiz naaic dongh joux waac hnangv nor, mv dungx bun qangx mienv haih bieqc, zuqc goux jienv mbuo nyei sin oc, mv dungx bun mienv maaih qangx. Maaih ziex nyungc oc, mv daan gorngv mbuo goux mbuo m'zing, goux mbuo m'normh, mbuo haiz nyei, mbuo m'zing buatc nyei, mbuo hnyouv hanc nyei, mv deix buo nyungc naaiv mienv zanc-zanc dorh daaih oc, yuoqc mbuo. Yiem Aa^ndam caux Haawaa ninh daaih hnangv nor zoux, yiem Yesu nyei maengc ninh daaih hnangv nor zoux, yiem mbuo ganh nyei maengc ninh hnangv nor zoux nyei. Liemh mbuo nyanc mbuo hopv nyei mbuo zungv zuqc goux longx oc. Goux zorqv mbuo nyei sin naaic benx Tin-Hungh singx dinc nor, liemh mbuo nyanc nyei, mbuo hopv nyei, mbuo zungv zuqc goux longx. Ih jaax hnoi naaiv mbuo buatc taux maaih camv gorx mbuo mv goux longx deix jauv oc. Weic mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo mangc Ndaa^ni^en Sou oc. Ndaa^ni^en Sou da'1 zaang mbuo buatc lorqc, Ndaa^ni^en mbuo zuqc mienh zorqv mingh. Zuqc mienh zorqv mingh oc, mv baac mbuo buatc taux zorqv mingh guai wuov deix ninh dorh mingh zorqv mingh liuz hnangv jienv nduov ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Ninh gorngv mv deix naaiv nyanc nyei orv, hopv nyei diuv, mv deix naaiv ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv, mbuo longx jiex nyei ga'naaiv bun mbuo nyanc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, wuov deix haaix dauh nyanc nzengc aqv. Ndaa^ni^en caux ninh buo dauh doic gorngv, Aeqv, yie mbuo mv nyanc oc. Tov bun yie mbuo nyanc lai-maeng duqv mi'aqv, weic zuqc mv oix zoux dorngc Tin-Hungh. Ziec miuc-fangx ga'naaiv ninh mv nyanc oc. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh. Nyanc naaiv ninh mbuo maaih uix oc, nyanc nyei ga'naaiv. Nyanc dongh haih yungz ninh mbuo sin nyei ga'naaiv oc. Weic naaiv mbuo buatc taux zorqv mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh singx dinc nor mbuo nyanc duqv. Yiem loz-ngaengc waac gorngv camv gorngv, yiem siang-ngaengc waac camv gorngv, heuc mv nyungc heuc mbuo mv duqv nyanc, heuc mv nyungc duqv nyanc. Mv duqv nyanc nyei ga'naaiv naaic mv duqv hoic meih ganh sin oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin Tin-Hungh singx dinc nor, maaih ziex nyungc jaax heuc mbuo mv duqv nyanc naaic, mbuo gorngv gemh janx kuei mbuo fai mv zeiz oc. Haaix nyungc mbuo buatc heuc mv duqv nyanc, Ging-Sou heuc mv duqv nyanc naaic tengx duqv mbuo nyei. Gengh camv gorqv yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux mv duqv nyanc nziaamv. Weic zuqc haaix nyungc nziaamv naaic mbuo buatc taux haaix nyungc baengc yiem nziaamv. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei oc. Zorqv mbuo yietv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, yietv hiuv duqv deix ndie-sai jauv oc nor, mbuo buatc taux mengh nyei Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac naaic maaih ziex nyungc hnangv nor mbuox mbuo mengh nyei oc. Mbuo goux Singx Lingh nyei singx dinc oc, se gorngv mbuo hoqc linc sin zaangc. Maaih deix gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hoqc linc sin zaangc nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'8 yiemc, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh nyei singx dinc oc, se gorngv mbuo hoqc linc sin zaangc. Hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac tengx duqv naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Naaiv jienv gorngv mbuox mbuo gorngv naaiv naaic ih jaax hnoi mbuo gorngv mbuo zuqc exercise caux jienv oc. Goux singx dinc naaic mbuo zuqc exercise jienv. Zinh ndaangc mbuo wetv ndau oc, mbuo wetv ndau mbuo yangh jauv faaux mbong. O, kouv haic, mbuo nyei deic-bung naaic kouv haic nor. Zien-zien mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc naaic yiem naaic deic-bung naaic Tin-Hungh bun qangx mbuo sorngx qaqv, mbuo mv maaih baengc oc. Taux naaiv daaih mbuo mingh haaix ndau mbuo niouv cie bieqc cie njiec cie, mbuo nyanc nyei ga'naaiv mv tengx mbuo, mbuo mv zuqc sorngx qaqv daaih, mbuo maaih ziex nyungc baengc. Maaih deix mienh corc mv bieqc hnyouv, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung gorngv zoux haaix nyungc taux norm deic-bung daaih maaih baengc ndongc naaiv camv, maaih baengc ndongc naaiv camv weic zuqc camv nyei oc, mbuo mv goux jienv mbuo nyanc nyei. Mbuo naaic camv nyei mbuo nyanc nyei oc, weic zuqc mbuo nyanc yungz mbuo fai nyanc doqc mbuo naaic hnangv nor. Naaiv mbuo jienv nyei oc, mbuo zuqc hoqc linc sin zaangc nyei jauv weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv hoqc linc sin zaangc tengx duqv nyungc baav. Naaiv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv hoqc linc sin zaangc naaic tengx duqv ih seix, tengx duqv mv seix nyei maengc oc, tengx duqv mbuo mv seix. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac meih hiuv duqv yiem naaiv nor, yiem tin-dorngh hiuv fih hnangv nyei, tengx duqv nqa'haav hingv wuov seix fih hnangv nyei. Mv baac yiem mv seix nor, mbuo zuqc nyei, jienv nyei oc, mbuo horpc zuqc hoqc linc sin zaangc nyei jauv. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo gox deix mbuo haih zoux ndeic oc, mv haih zoux ndeic mbuo mingh yangh jauv, mbuo mingh cuotv deix hanc nyei jauv oc, mingh daaih daaih tengx duqv mbuo nyei. So mbuo mv haih zoux haaix nyungc mv baac mbuo faix fim deix. Mv daan hnangv oc, mbuo yaac zuqc bueix fih hnangv nyei oc. Goux longx mbuo nyei singx dinc naaic yietc nyungc naaic bueix oc. Zorqv bueix njormh mienh maaih baengc aqv. Mv zoux gong ba'laqc camv mv bueix yaac maaih baengc nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo bueix naaic, mbuo bueix naaic zorc ziex nyungc mbuo nyei sin. Zorqv mbuo hiuv duqv ndie-sai jauv, pou-tong nyei jauv hnangv nor, mbuo bueix njormh naaic zorc ziex nyungc mbuo nyei sin nyei jauv. So mbuo zuqc bueix, mbuo zuqc hitv kuonx caux jienv. Mv dungx hoic mbuo ganh nyei maengc oc. Zoux gau hnangv mbuo buatc maaih deix mienh zoux ziex hnoi ziex muonz nyei gong fai oc, mv duqv hitv kuonx aqv, zoux gau haih daic nyei. Hnangv maaih deix fu'jueiv nor, ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz nyienz gau nqemh daic mi'aqv, mbuo gorngv taux oc. Weic zuqc ninh mv hiuv duqv hitv kuonx nyei jauv. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Singx Nzung Sou oc, 139 zaang 14 yiemc gorngv, Yie ceng meih weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih peix fuqv haic, mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyungc-nyungc za'gengh peix fuqv. Yie nyei hnyouv zien-zien nyei hiuv. Naaiv ninh gorngv eix leiz oc, fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Yie nyei hnyouv gengh zien-zien nyei hiuv duqv meih zeix yie daaih. Meih zeix yie daaih, meih zuoqc yie nzuonx daaih, yie nyei sin se benx meih singx dinc. Mv gaengh sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh singx dinc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv haih oc. Weic zuqc ninh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic se Tin-Hungh singx dinc. Ninh mbuo mv haih dorh ninh mbuo sin daaih zoux horpc. Ninh mbuo mv haih dorh ninh mbuo sin daaih zoux daaih ei jienv Tin-Hungh za'eix, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo sin mingh zoux waaic. Haaix nyungc waaic sic ninh mbuo dorh mingh doqc ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo ganh sin oc, haaix nyungc waaic sic ninh mbuo zoux hoic ninh mbuo ganh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv baac maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc ei jienv Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei sin ziangh zoux puix sienx Tin-Hungh mienh, hiuv duqv gorngv ninh mbuo sin naaic Tin-Hungh singx dinc, longc sin daaih taaih Tin-Hungh oc, dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc naaic. Weic naaiv jienv gorqv, ih zanc mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo buatc oc, mienh dangh jienv buoz-topv zeiz saah? Ninh mbuo mingh bieqc huox maaih deix zungv dangh jienv buoz-topv oc, yie buatc ninh mbuo cuotv daaih. Liuz a'hnoi fih hnangv nyei oc, yie nzaaux ndau oc, yie buoz naaiv zanc piex gormx fungc aqv. Zorqv meih nanv jienv nyei ga'naaiv zaah mingh zaah daaih, ziangh hnoi zaah meih mv dangh buoz-topv nor, mv dangh buoz-topv hoz nor, buoz peux mi'aqv. Yie gorngv yie wetv, zinh ndaangc yie wetv mv dienv hauv-bom hnangv faix gorx, mv dangh buoz-topv nor, nongc jienv wetv nor, buoz peux mi'aqv. Piex gorx ih zanc aah, zoux haaix nyungc baac mbuo zuqc dangh jienv buoz-topv nyei. Sienx Yesu nyei mienh, yie gorngv taux buoz-topv zoux haaix nyungc, sienx Yesu mienh nyei maengc hnangv buoz-topv nor. Mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv nor. Buoz-topv ganh naaic zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo buatc maaih buoz-topv nor, yiem ndau naaic ninh zoux mv cuotv nyungc, guangc jienv ndau, an jienv ndau zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac Singx Lingh naaic hnangv buoz nor, Singx Lingh naaic zoux mbuo nyei buoz. Buoz-topv naaic hnangv mbuo baamh mienh nyei maengc nor. Mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv nor, zorqv Singx Lingh, Singx Lingh dangh jienv. Buoz-topv ganh zoux mv cuotv haaix nyungc, mv baac Singx Lingh se hnangv buoz nor. Se gorngv buoz topv jienv bieqc buoz-topv mingh nor, buoz haih zoux ziex nyungc. Mbuo buatc taux haih longc buoz-topv zoux ziex nyungc. Haaix nyungc buoz haih zoux, buoz-topv yaac zoux wuov nyungc aqv. Se gorngv haaix nyungc haih zoux oc, mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo buatc a'hnoi naaic ziangh hnoi nyei buoz-topv tengx yie nzaaux ndau oc, mv baac mv zeiz buoz-topv naaic, nyei buoz oc. Mv baac nyei buoz topv jienv buoz-topv nyei. Naaiv mbuo buatc maaih hnoi naaic nyei fu'jueiv oc, ziangh hnoi mingh longc buoz-topv mingh topv jienv buoz-topv oc, mingh baeng miev. Naaic buoz-topv baeng oc, zeiz nyei lorqc, mv baac ninh mbuo buoz topv jienv buoz-topv daaih baeng. Mv zeiz gorngv buoz-topv oix, mv baac buoz-topv zuqc ei, zeiz saah? Maaih haaix dauh gorngv yie zoux buoz-topv, yie kungx oix mienh nanv jienv yie mingh muoqv nie oc. Mv zeiz. Buoz-topv naaic ninh mv zeiz gorngv ninh oix fai mv oix, mv zeiz oc. Buoz-topv naaic zuqc ei buoz zoux. Ih hnoi yie longc meih mingh baeng miev, ih hnoi yie mingh longc meih mingh nzaaux ndau, ih hnoi yie longc meih mingh gaatv njimv. Buoz-topv oix ei jienv buoz zoux. Hnangv yie gorngv, mv zeiz buoz-topv oix, mv baac buoz-topv oix zuqc ei jienv zoux, ei jienv buoz zoux. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv nor, hnangv buoz topv jienv buoz-topv nor, guangc jienv ndau buoz-topv daaih zoux cuotv nyungc. Yie biauv garage ih zanc maaih ziex, ziex doix buoz-topv. Nyei dorn longc doix, yie longc doix, nyei fu'jueiv longc doix, yietc dauh maaih doix, maaih ziex setv, zoux yietc nyungc gong longc nyungc buoz-topv. Guangc jienv wuov oc. Mv baac zuov taux yie zorqv nyei buoz-topv jienv nor, buoz-topv maaih jaax-zinh aqv. Mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv buoz-topv nor, kungx bun buoz-ndoqv mbenc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo nyei sin, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv buoz-topv nor. Buoz-topv naaic haaix zanc jauv, yie mv hiuv duqv mbuo buoz-topv mv baac nzunc baav yie, yie baeng liuz miev oc, nyei buoz-topv ndorn mingh, yie lueic mv mingh zoux zaqc oc, guangc jienv wuov bun ninh nqaai nor. Mv nyungc leather naaiv guangc jienv ninh nqaai laaix dieh nzunc topv buoz mv bieqc oc, mbang ngaengc nyei. Mbuo maengc mv baac hnangv nor nyei oc. Se gorngv mbuo mv mbenc ziangx oc, naaiv daaih mienh gorngv mienh topv buoz bieqc topv mv bieqc oc. Mbuo mv fioux ziangx, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. E^fe^so Sou 5 zaang 18 yiemc, mbuo zuqc bun Singx Lingh buangv mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Hnangv yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 3 zaang 18 yiemc, bun Singx Lingh dorh mbuo nyei jauv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 2 zaang 12 yiemc, bun Singx Lingh tengx mbuo tov Zaangc Diex. Lomaa Sou 8 zaang 26 mingh taux 27, bun Singx Lingh bun nqoi oc, bun mbuo zingh nyeic, longc zingh nyeic mbuo zoux. Mbuo maaih zingh nyeic naaic Singx Lingh bun daaih. Mbuo longc zingh nyeic weic Tin-Hungh. Yie hiuv duqv nyei oc, mbuo gox jienv mingh nyungc-nyungc mbuo maaih nyei zingh nyeic mbuo buatc mau jienv njiec. Ih zanc mbuo maaih nyei mv duqv guangc, gunv zoux aqv weic Tin-Hungh. Mv zeiz nor maaih hnoi mbuo oix zoux nyei mv baac mbuo mv maaih qangx zoux. Bun Singx Lingh ziangh jienv biouv yiem mbuo nyei maengc oc. Yie naaic gaax mbuo nqa'haav laai jiex nyungc oc, weic mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Se gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nor, hnangv Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23 nor, ninh gorngv, se gorngv hnangv nor, se gorngv maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh nor, oix zuqc maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mbuo mv haih gorngv yie maaih Singx Lingh gunv jienv nyei maengc mv baac mv maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Janx-Gikc waac ninh hnangv nor gorngv, yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 mingh taux 23 oc, mv baac Singx Lingh bun nyei se nor, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, Janx-Gikc waac ninh gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, yiem dongh maaih Singx Lingh nyei mienh. Mbuo buatc taux, se gorngv mbuo nyei sin zoux Singx Lingh nyei singx dinc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc Singx Lingh nyei biouv. Mv deix nduoh nyungc biouv fai mv deix nduoh nyungc fiem-fingx naaic, oix zuqc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou nor, Yo^han Sou 15 zaang 1 mingh taux 5 ninh gorngv, ninh se zien a'ngunc hmei. Meih mbuo se hnangv nquaah nor. Mv baac se gorngv mbuo ziangh jienv Yesu, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo muangx ninh nyei waac, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, meih mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv muangx ninh nyei waac, mv ei jienv ninh zoux, mv ziangh biouv zuqc pitv guangc dorh mingh bun douz buov. Ninh hnangv nor gorngv oc. Bun mbuo mangc taux naaiv. Hnangv nor mbuo zuqc kauv mbuo ganh nyei maengc, naaic gaax mbuo ganh oc, yie maaih naaiv nyungc biouv nyei fai? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Baulo ninh naaic ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun meih mbuo oc, bun meih maaih, bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-ngaengc waac yiem ndopv-liuh, yiem zaangc Tin-Hungh dorngx nor oc. Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih, Singx Lingh daaih yiem ndopv-faang fai yiem cing-nzengc nyei dorngx fai oc, fai yiem dangh mienh liuz aengx nzuonx mingh oc, mv zeiz. Ih zanc Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Meih mbuo nyei sin mv zeiz mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Naaiv mbuo gorngv, yie zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux nor, mv zeiz lorqc. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo nyei sin oix zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux oc. Mbuo nyei sin mbuo nyunc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc nyei fai? Se gorngv mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei sin. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo nyei sin aeqv, Mbuo buatc taux oc, mbuo goux jienv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, nor mbuo ziangh Singx Lingh nyei biouv nyei fai? Naaiv naaic zien nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo ganh haih kauv duqv nyei. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh mv goiv yienc fai sienx liuz corc gauh waaic nor, mbuo hiuv duqv naaic mv ziangh Singx Lingh nyei biouv, mbuo zuqc zaah mangc gaax. Zoux jienv nyei mbuo nyei maengc oc, liuz nor mbuo hnamv taux naaiv. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv hnangv nor oc, liuz naaic nangv nyei bun taux mbuo, mv baac bun mbuo jangx jienv, meih mbuo nyei sin oc, meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Meih mbuo nyei sin, Tin-Hungh singx dinc. Hnangv nor nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo jangx jienv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Maaih deix mbuo gorngv, O, yie haiz mv douc hnoi haiz haaix nor, haiz jangx leih go Tin-Hungh fai? Tin-Hungh yietc liuz maiv leih go, maiv maaih nyungc nqaeqv ndutv Tin-Hungh. Mbuo haiz jangx Tin-Hungh leih go mbuo naaic, mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh. Daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Jangx jienv, Singx Lingh nyei dinc se mbuo nyei sin oc. Mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. So mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc haic Ziouv, Zaangc Diex. Mbuoqc horngh peix fuc Ziouv weic zuqc Ziouv nyei en gengh longx haic. Yie mbuo buatc taux Ziouv nyei waac yiem loz-ngaengc waac. Maaih douc nor Ziouv njiec daaih caux Aa^ndam caux Haawaa jiu tong. Nqa'haav Ziouv longc domh jien caux ninh mbuo jiu tong. Nqa'haav Ziouv longc douc waac mienh caux ninh mbuo jiu tong. Ih zanc yiem naaiv siang-ngaengc waac, laengz zingh Ziouv, Ziouv liepc jiu-baang benx meih nyei sin, yaac paaiv Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh, njiec daaih yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun cing ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Yie mbuo zuiz-mienh haih benx Tin-Hungh singx dinc, weic zuqc yie mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc daaih. Yiem loz-ngaengc waac, saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv zuiz. Yiem siang-ngaengc waac, Yesu nyei nziaamv fioux nzengc zuiz. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv naaic. Weic naaic bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei sin ndongc haaix jaaix bun taux Ziouv. Yie sienx gorngv dongh wuov maaih baengc nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv ninh mbuo mv maaih baengc nor, ninh mbuo mv hiuv duqv sin, ninh mbuo sin hnangv norm dorngx, hnangv norm dorngx ninh mbuo maaih baengc yiem hnangv norm dorngx, ninh mbuo hiuv duqv wuov norm dorngx ndongc haaix jaaix bun taux ninh mbuo. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo mv zuqc buangh zuqc baengc, bun yie mbuo haih hoqc hiuv duqv weic zuqc Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo. Mv baac laengz zingh Ziouv, dongh wuov maaih mienh maaih baengc wuov deix, Ziouv dorh deix baengc daaih njaaux taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei maengc gengh jaaix, ninh mbuo maengc gengh jienv. Zaangc Diex, diemv-diemv qiex yie mbuo maaih yiem Ziouv daaih. Ziouv hiuv duqv yie cuotv seix, hiuv duqv yie nzuonx seix. Yiem Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv zoux nyei nyungc dunh yunh nzoih. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, yie mbuo maaih qangx gapv zunv buoqc zaangc. Yie mbuo yaac jangx taux yie mbuo mienh muoz, mv daaih gorngv Iu-Mienh, mv baac Janx yaac fih hnangv nyei, yiem dieh norm dorngx. Yie mbuo ganh saengv yiem dieh norm laangz mv duqv gapv zunv buoqc zaangc. Maaih deix mv duqv buoqc zaangc duqv juqv hlaax nyieqc. Mv daan gorngv lauh mv duqv gapv zunv zoux bun jiu-baang mienh namx hnyouv. Zaangc Diex, mv daan naaic hnangv, weic zuqc ninh mv duqv gapv zunv, mv maaih qangx juangc jienv fu-sux Ziouv, mv maaih qangx juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, mv maaih qangx juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, mv maaih qangx juangc jienv laanh kuinx laanh, laanh ken laanh. Zaangc Diex, weic naaiv cau fiem taux camv, tov Ziouv bun mouz laanh mienh, zien-zien sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, weic zuqc wuon-baengc haih sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo gauh sienx wuonv yiem Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yaac daux gaux weic yie mbuo deic-bung jien fouv. Zaangc Diex, lauh taux yie mbuo ginv jien fouv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh haih ginv daaih ei jienv Ziouv za'eix zoux. Mv daan hnangv, haih ginv duqv horpc, weic zuqc se gorngv maaih jien fouv longx, yie mbuo baeqc fingx haih duqv taaih baengh. Maaih jien fouv waaic, lengc jeiv gan Ziouv nyei mienh zuqc kouv, cong-mengh waac gorngv jienv mengh nyei. Weic naaiv yie mbuo jangx taux ziex dauh mienh muoz yiem dieh norm deic-bung nyei mienh, zanc-zanc zuqc hungh jaa jien fouv hoic ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih diev duqv, bun ninh mbuo haih hingh jiex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo maengc gox jienv njiec. Maaih ziex dauh yiem naaiv jiu-baang mienh benx mienh gox mienh. Ninh mbuo gox jienv hnyangx-jeiv gox jienv mingh, ninh mbuo maaih ziex nyungc. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv jienv mengh nyei, gox jienv mingh maaih ziex norm dorngx mun jienv mingh yiem ninh mbuo maengc. Mv baac maaih ziex norm dorngx ninh mbuo yaac haih mangc duqv taux wuov ndaangc, hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziangh hoc taux fatv deix, bun ninh mbuo haih buangh Ziouv dongh yietc liuz mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, mv zuqc nzauh nyei dorngx. Weic naaiv tov Ziouv mbenc mouz laanh mienh nyei maengc, bun ninh mbuo haih yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc haih mbenc daaih ninh mbuo haih yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun ninh mbuo maaih baengh orn, dongh baamh mienh hnamv zaqc nyei baengh orn, dorh jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, zuov taux ninh mbuo buangh Ziouv nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. sienx yie, ziouc bun yie nyei maengc maiv caaix nyungc, ziouc dorh yie bueix jiex yiem yie nyiemv nyei dorngx, taux taux wuom sienx nyei ndoh hei. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemv fingx jiex daaih, ziouc ganh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv longc biaux-biaux caux ndaangc-ngauh njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv benx ziangh nyanc hlo, Ziouv longc youh hietv yie m'nqorngv. Weic Ziouv yie liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangh liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc ndorm. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienx yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienx yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caaix haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem yie nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh